Ntse tuaj, kawg lus ntse tsis kawg nrov mus no ntse cas tuaj noj ntiav. Nej tsis hu ntse kuj kav liam nej pob. Kuv hu thiaj muaj ntse tuaj noj kuv tus ntev. Lub thauj co co puas yog ntse noj. Nyob zoo lub siab rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no ces peb tuaj mus nuv ntses, tuaj nuv ntses noj ntses no ces tam sim no peb twb tuaj txog ntawm qhov chaw lawv cov pas ntses lawm. Tau ntev ntev no twb tsis tau tuaj ntshe tau ib xyoos no kiag lawm, tsis tau rov qab tuaj noj ntses ntawm qhov chaw no ib zaug li. Ces tib no rov qab tuaj no ces yog cov vaiv vias, cov koj vaiv vias rau cov neeg caij muaj ob peb tsob ntoo loj loj nyob rau ntawm no kuj ntxoov ntxoov ntxoo thiab nyob tau laj laj siab. Tom ntej tom no ces yog tus tswv lub pas ntses no na. Nyob rau hauv no lawv kuj muaj, lawv muaj roj thiab ntsev rau yus thiab muaj theej rau yus na. Yus tuaj txog ces lawv mam li, yus xav siv lawv cov tais diav los yus mam mus nqa tab sis mas yus tsum tuaj ntxuav zoo zoo rov qab coj los cia thiab lawv mam li tuaj rauv taws rau yus. Ho yus los siv dej pem lawv no los tau tib yam nkaus thiab ces pais peb sawv daws pais ua ke na, lawv twb ua ntej rau puag nrad tag, lawv twb pais nuv ntses puag nrad tag. Ces tam sim no tshuav kuv, kuv tseem los thaij video kuv thiaj lawv qab lawm xwb. Tam no yog qhov chaw ci, qhov chaw ci ntses na. Ib lub tub ces yeej muaj ib qhov chaw ci ntses. Peb nyob rau lub tub nram no. Pem na, peb cov khoom, peb tso peb cov khoom rau nram no, tso peb cov khoom rau nram lub tub nram no, ho lawv twb pais nuv ntses puag tim no tag lawm. Muaj las phoo thiab, leej twg xav hu nkauj los hu tau, muaj fais thiab, muaj koob tib si. Ces peb coj peb cov khoom tuaj tso no, peb kuj nqa las phoo thiab, peb yuav, peb nqa mais thiab, yuav mov, yuav zaub, yuav khoom txhua yam, yuav qhob noom. Peb ntawm no ces pais na, peb pais nuv ntses puag tim no, lawv qab pais nuv seb lawv puas tau nuv lawv ntses. Nrog peb pais nuv ntses ua ke os. Thaum lub sij hawm thaum ib nyuag ntxov zog ces ntses tsis tshua noj ces peb yeej npaj tias peb yuav tuaj lig zog me ntsis thiaj li muaj ntses noj ntev na. Thaum nws txog npus, xws li hais tias npus tiv maij, npus mej nyi, npus dab tsi ntawd ces lawv yeej muaj ib co lawv nuv tau los yog lawv ntaus tau coj los cia. Ces yog hais tias yus cov neeg lawv tuaj lawv nuv, lawv nuv tsis laib los yog tias lawv tsis xav nuv ces lawv tuaj luj kiag lawv cov ntawd noj xwb, ho yog hais tias lawv xav nuv no los lawv kuj cia neeg nuv thiab na. Ces tej hnub zoo yam li no ces tsis yog npus dab tsi ces tej zaum kuj tsis muaj. Yus tuaj txog yus mam nuv yus xwb. Nuv puas tau laib? Lawv cov pas npev kuj ntau kawg hab sav yom. Tau a has, muab a has puab puab ces nuv. Tuaj a has no ces tsis nws tsis tuaj noj hauv tas mas. Tam sim no ces kuv los nuv ntses lawm, hnub no nws kuj yog ib hnub hais tias ntuj tsis tshav na. Yeej tshav thiab tab sis mas nws tshav me me tej thaum xwb, ho feem ntau ces ntuj ntxhoo thiab vim tias nws muaj muaj huab tsaus tsaus li no ces tej zaum ntuj yuav los nag thiab los tsis paub li. Los nrog peb nuv ntses mus ua ke na, tsis paub tias hnub no kuv puas yuav nuv tau ntses li. Hnub no ces peb tuaj ua ke yog tsib leeg xwb na. Peb tuaj tsib leeg ces peb sib yaum tau ob peb hnub no lawm tab sis mas tsis khoom li ces hnub no ces thiaj li tau tuaj na. Tshav kub dhau os. Kaus kaus xwb. Puab thooj a has looj koj ntses cov no. Tus npev loj loj yog tsis puab thooj no. Kav liam. Txiv hlub, txiv, kuv xav ntshe koj chua ntses no ntuj. Kuv xav tias ntshe koj chua ntses, kuv twb tig kiag los na. Xav tias koj chua ntses ntag, cas koj tseem zaum thib pob. ntsia ntses thiab tsis tuaj tom ntev ne. Kuv ces ua yuav tsis muaj ib tug ntses tuaj noj ntev li. Ntses muab a has noj tas lauj. Ntses tuaj, tus ntses tsis pw nrov no ntses cas tuaj noj ntev. Cov peb tus ntses yog lawv npaj pab na, los yog lawv pw nrov no. Ntses tuaj noj. Nej tsis hu ntses kuv tas li nej pom. Kuv hu thiaj muaj ntses tuaj noj kuv tus ntev. Peb me aiv a, kuv tham tsawv mas yom lais yom. Ua, cov ceeb kuv thiab ha. Kuv twb tuaj tsis tau txog na. Kav liam koj kav tsij daws ntses kuv mam tuaj thaij dua tus tshiab os na. Rov qab nuv laib ib tug thiab na. Nqa ho, nqa nws ho. Ub, tus koj me me yog tsis loj yam tus puag ta. Tawm lauj. Ua, tsam ob lub kaus yaj os. Saib koj daws ntses. Nuv laib, peb tug no ces yog thiab nuv tag nrho. Kuv nuv tsis laib li, hnub no kuv nuv ces dim li dim, peb tug loj loj ib pliag nws teb nti ntsej muag plov tag nrho. Saum no ces los nag os, Seej thiab lawv los nuv poob nrad. Tsaus ntuj tsaus teb nti. Thiab tsam no neeg tuaj coob coob na. Tuaj ob peb pab ntxiv lawm, tuaj nres tsheb ntxiv pem no ces coob coob ntawd pas tas. Peb yog thawj thawj pab uas xub tuaj tshaj plaws. Ces peb nuv nuv puag nrad ces tus tswv tias kom los nuv ntawm qhov no thiab no ces wb los nuv pem no ho lawv peb los nuv puag nrad. Ntuj los nag es. Los nag, ntuj los los nag, lawv khiav los rau tim no tas, tim no yog peb, peb tuaj tso khoom. Lawv los nkaum nag tas li na, tib pawg tim no. Tam no peb nuv ntses txaus los, nuv ntses txaus ces los nqa a has, nqa thoob a has thiab nqa ntses thiab ces peb yuav pais na, peb yuav mus tseev ntses, ci ntses tsaug zaub thiab ces peb yuav pais noj ntses lawm os. Tuaj nrog peb noj ntses na, peb noj ntses tom xuam xub kij na. Mus seb lawv cov tim no lawv nuv laib tsawg tus thiab. Wb los lawv nuv laib pes tsawg tus ntxiv thiab lawv nuv laib ntau npaum cas. Lawv tuaj txog ntua ntuj los nag kiag. Ub, no tsis tas os lawv. Dej thoob a has ne. Koj nuv tsis laib tug li. Koj cuag tsis laib. Kuv twb nuv laib no ntau na, dim tas xwb na. Na, tsheb coob tshaj tias tsam no coob, tsheb coob. Peb cov ntses, peb twb muab luj muaj xya lus yom. Ntses xya lus los? Xya lus. Xya lus na. Xaiv li tus loj loj coj los ua pas neeb meej na. Ces cov lwm ces muab coj mus ci. Ub, xya lus diam. Tuaj nrog peb noj xya lus, tus no loj loj, loj tiag tiag. Tus twg yog tus koj nuv tiag? Xaiv tus loj tshaj plaws xwb mog. Koj tua los kuv mam phais. Ua pes plaws xwb. Tsaug zog. Muab cov hauv paus no muab hlais kiag no yom, lawv cov riam twj ywm no yom. Tsis tsw, hauv twb muaj dab riam, muab kiag rab los koj ua. Tus no tus pas tas lus. Liab ploog ne, koj tias tus liab ploog ces nws ntses chim heev lawm no. Ub, tus no ntxim ntxim qab os, tus no thiaj nplua nplua. Tus no. Neb ua tsi os nkawd? Tsaug zaub txhwb os. Tsis tias neb noj mov. Ua tab tom ntxuav tais diav. Peb mus ua teb tim nag, nag tas ib pab thaum ces peb los tsaug do zaub txhwb peb yuav ua ntses noj, noj su. Muab cov no loov tom koj. Coj ntses los ci lawm na, tam sim no na peb mus phais ntses ntxuav ntses ces lawv twb los rauv tau ntawv ciaj ciaj li no tos peb lawm. Ib lub me nyuam tuj me nyuam tsev no ces yeej muaj ib qho chaw ci ntses na, ces peb qhov chaw ci ntses ces yog qhov ntawm no, ces peb cov ntses ntxim qab tshaj plaws li na. Muaj ob tug peb tug ua pas neeb meej naus thiab na. Ntawm no yog peb cov ntses mas, cov ntses neeb meej naus nws yog ob tug xwb, peb xaiv ob tug loj tshaj plaws coj los lawv ua ntses rau kua txob li ntawm no. Ces tam sim no ces peb twb noj lawm hos, peb twb ci tau lawm na, tus ntses loj thiab ntxim qab tshaj plaws li. Hos cov pas neeb meej naus ces peb twb muab noj tag tshuav pob txha, peb noj heev tshaj plaws li. Ib co tseem ci tom no na. Hnub no ces peb kuj nuv tau ntses ntau tshaj plaws li thiab, peb tsib leeg tab sis peb nuv xya lus ntses diam. Peb yuav qhov pub thiab yuav kua txob, yuav zaub, yuav ntau yam na, tuaj noj ua ke tib si mas ntxim qab tshaj plaws li. Nrog peb noj ua ke na. Tsom nej saib peb cov ntses, peb tais pob txha ntses. Nuv ntau li ntau tab sis mas noj tsis tag li, thaum nuv xwb mas xav nuv kom tau ntau tshaj plaws tab sis tsam no noj tsis tag, noj tsis tag ces ib leeg nqa ib qho mus tsev. Pais peb sawv daws pais tsev. Tam sim no twb yog 5 mus tawm na. Thaij no rau nej saib xwb os.